yna. Felly ti'n cael hwnna fan'na, a wedyn live fydd yn gweithio fanno.
o Jerusalem. Bydd arfau'r rhyfel yn cael ei dinistrio. Yna bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Bydd yn teyrnasu o fôr i fôr, ac o afon Ewffrates i ben draw'r byd. Yna chi, fy mhobl, oherwydd yr ymrwymiad rhyngon ni, wedi selio a gwaed, dwi'n mynd i ryddhau eich carcharorion o'r pydew oedd heb ddŵr ynddo. Rwan mi oedd Duw wedi addo y bydda Meseia yn dod i'r byd i ddod ag achubiaeth. A drwy'r Hen Testament, mae yna broffwydoliaethau ac adnodau sy'n dweud, un fel hyn fydd y Meseia. Nodweddion y person arbennig yma fydd y pethau hyn. A dyma da ni weld yn Secharia. Meseia i Israel, pobl dduw. Meseia i pobl dduw drwy y canrifoedd. A mae o'n sôn sut fydda'r Meseia yn dod ar rhai o'r pethau y bydda fo yn ei wneud. Edrychwch, mae dyfrenin yn dod. Mae'n deud mi fydd y Meseia fel brenin yn dod i deyrnasu. A sut frenin ydi o? Ydy frenin cyhyrog, rhyfelgar, grymus, treisgar? Na, di o ddim o gwbl. Mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn. Ie ar ebol asen. Asyn bychan, ifanc, dibrofiad. A mae Secharia'n cael y weledigaeth. Mae'r Meseia, mae'r brenin, dydy o ddim yn mynd i fod yn rhyfelgar, mae o'n mynd i fod yn heddychlon, a mae o'n mynd i ddod â heddwch i'r byd. Mae o'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn. Da chi bod, mae hwnna'n gwrthgyferbynnu hefo'r syniad oedd y Rhufeiniaid yn cynnal gorymdeithiau pan oedden nhw wedi concro. Ac oedd y Cadfridog yn dod ar ei farchog mawr pwerus. Ac oedden nhw'n gorymdeithio hefo'r milwyr a'i harfau i gyd drwy lefydd fel Jerusalem a'r Hufain ac yn dangos grym treisgar y Rhufeiniaid. Ond dyma'r Meseia, dyma'r brenin mae Duw yn ei anfon, sydd yn wahanol i frenhinoedd y byd, yn addfwyn ac ar ebol asyn. Mae o'n eddychlon, edrychwch ar y ddegfed adnod, bydda i'n symud cerbydau rhyfel o Israel. A meddyliwch beth sy'n digwydd rwan yn Israel ac yn y Dwyrain Canol. A mynd ar ceffylau rhyfel i ffwrdd o Jerusalem. Bydd arfau rhyfel yn cael ei dinistrio. Yna bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Bydd yn teyrnasu o fôr i fôr. Felly, mae Secharia'n dweud, nid brenin Israel yn unig ydi o, ond brenin i holl genhedloedd y byd. Mae hwn yn brenin sydd ar gyfer pawb ohona ni. A dyma, da ni wedi weld yn yr arglwydd Iesu, ynde. Y brenin addfwyn, heddychlon, yn dod o genedl Israel, ond eto mae hwn yn frenin ac yn arglwydd ar gyfer cenhedloedd y byd, ar hyd a lled y blaned. Felly mae o yn frenin mawr. A'r trydydd peth mae Secharia'n sôn amdano fo yn adnod 11 ydy, yna chi fy mhobl, oherwydd yr ymrwymiad rhyngon ni, Duw yn siarad hefo'i bobl bod ganddo fo gyfamod, ymrwymiad di'r gair yn Beibl.net, wedi selio a gwaed, oedd gwaed pan oedd yr anifeiliad yn cael ei aberthu'n yr Hen Testament. Dwi'n mynd i ryddhau eich carcharorion o'r pydew oedd heb ddŵr ynddo. Felly, da ni'n gwybod beth wnaeth Iesu. Da ni ar ddydd Sul Palmwydd neu'r bloda, a mae'r wythnos fawr yn dod. A dydd Gwener y Groglith, da ni'n cofio fod gwaed yr arglwydd wedi llifo drostan ni, a'i fod o wedi marw ar y groes. A bod yna gyfamod newydd, ymrwymiad newydd rhyngon ni, mewn cariad drwy'r hyn mae Duw wedi wneud ynddo fo. Felly hwn ydy'r brenin, a da ni'n canu Hosanna y bore yma.
Gawn ni weddio a canu wedyn. Arglwydd, da ni diolch i ti am gyfle i daddoli ar Sul y Palmwydd. Da ni diolch dy fod ti wedi dod â ni yma, ni na wedi cael awr yn llai o gwsg, a fod cynifer wedi dod at yn gilydd i daddoli di. Nid di'n helpu ni ganolbwyntio ar dy gariad rhyfeddol yn Iesu Grist, ac i groesawu'r brenin ata ni, i groesawu'r brenin i'n calonnau ac i'n bywydau, i groesawu'r brenin i'n teuluoedd a'n cymdeithas, i groesawu'r brenin i Gymru fel cenedl ac i ddynoliaeth y byd. Oherwydd fo sydd yn dod â heddwch, fo ydi tywysog tangnefedd, fo ydi'r un sydd yn cymodi ni gyda thi dy hun. Tyr drwy'r ysbryd a caniatau'r addoliad y bore yma fod yn ddilys ac yn gynnes, oherwydd yn bod ni am fynegi'n cariad a diolch i ti, y Duw tragwyddol. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, be am i ni gannu'n cychwyn efo'r gair Hosanna bore yma ar Sul y Bloda. A mae yna groes bach palmwydd, gewch chi fynd â hon adra efo chi, i gofio am ddigwyddiadau yr wythnos fawr. Hosanna i'r goruchaf. Hosanna, da Dafydd, Llynhal, llawn yn sioe, yn hen ddinas Dafydd, a bob cerflyd un, yn ysbarwan o bob sydd i'w cresu. Dewch fawr, gyda choffw, dywsol. I gylais gan y bobl oll, gan waith o blaen, ond hwyl sydd genni ar fanna, genni mam. Nid ar farch na ni be, ond ar asgu. Bob dde, bob beth iawn a bob bodw. Dwi'n adnodus. Mae Undeb yr Annibynwyr wedi comisiynu 5 cartŵn bach fela, munud yr un, yn dynodi prif ddigwyddiadau'r wythnos fawr. A mi fyddwn ni chwarae 2 y bore yma,
ac yna yn chwarae y tri arall yr wythnos nesaf, yn rhoi crynhoad o sul y blodau. A y bardd sydd yn darllen ei waith yn y fan yma ydy, da chi wedi clywed ei lais o, Eirig Salisbury. Eirig Salisbury sydd wedi cyfansoddi y geiriau. Os da chi eisiau gweld nhw eto, maen nhw ar wefan undeb yr annibynwyr. Be am i ni ganu eto? Ni ganu Ti ydyw io'r gogoniant, ti yw tywysog hef. Gawn ni ganu gyda'n gilydd. Y darlleniad y bore yma o Efengil Ioan, penod 12 o Beibl.net yn cyfeirio at sul y bloda a'r arglwydd Iesu yn gorymdeithio i mewn i Jerusalem. Ac fel hyn mae'r darlleniad yn mynd. Y diwrnod wedyn, clywodd y dyrfa fawr oedd wedi dod i'r wyl fod Iesu ar ei ffordd i Jerusalem. Dyma nhw'n torri canghennau o'r coed palmwydd a mynd allan i'w gyfarfod gan weiddi. Hosanna, clod iddo, mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi bendithio'n fawr. Ie, dyma frenin Israel. Eisteddodd Iesu ar gefn asyn. Fel mae'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd, paid ag ofni ddinas Jerusalem. Edrych dy frenin sy'n dod ar gefn ebol asen. Doedd y disgyblion ddim wedi deall arwyddocad hyn i gyd ar y pryd. Dim ond ar ôl i Iesu gael ei anrhydeddu, wnaethon nhw sylweddoli fod y peth yma wedi ysgrifennu amdano, a'i bod nhw wedi digwydd iddo. Roedd llawer iawn o'r bobl yn y dyrfa wedi gweld Iesu'n galw Lazarus allan o'r bedd a dod ag ei nôl yn fyw.
Ac roedden nhw wedi bod yn dweud wrth bawb arall beth ddigwyddodd. Dyna pam roedd cymaint o bobl wedi mynd allan i'w gyfarfod. Roedden nhw wedi clywed am yr arwydd gwirthiol roedd wedi wneud. Dyma'r Phariseaid yn dweud wrth ei gilydd, does dim pwynt, edrychwch, mae fel petai'r byd i gyd yn mynd ar ei ôl neu ar ei ôl o. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Fersiwn Ioan o stori Sul y Bloda sydd yn y fan yma, mae o'i gael yn bob un o'r Efengylau a gwahanol bwysleisiadau yn y gwahanol gofnodion sydd yn yr Efengylau eraill. Dwi eisiau mynd ar ôl am ychydig bach cyn i ni weddio eto ar ymateb y dorf yn y fan yma. Pan mi oedd y torf, mi oedd yr gymdeithas bryd hynny'n llawer fwy agored na gyda ni erbyn hyn, mewn dinasoedd, da chi'n gwybod? A os yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd, oedd pobl yn mynd o gwmpas yn cnocio drysag yn dweud, mae hwn yn dod. Da ni wedi clywed fod yr Aba Iesu Grist yn dod i'r dinas. Dewch chi ymuno hefo ni i weld beth sy'n mynd i ddigwydd. Ac felly oedd pobl yn mynd allan yn y fan ar lle, doedden nhw ddim yn edrych ar ei dyddiadur a meddwl, os gynnau rhywbeth pwysig ymlaen, oedden nhw'n fwy organig rwsyd. Ac felly oedd y gymdeithas yng Nghymru, da chi'n gwybod, yn y 4th ganrif o 15, oedd pregeswyr yn mynd o gwmpas yn teithio. A oedden nhw'n mynd o bentre i bentre, a mi oedden nhw'n anfon cynchwyr allan yn dweud, mae John Elias yn pregethu, dewch i wrando arno fo. A mae yna un enghraifft enwog yn y Bala tua 1810 o gyrchwyr yn cael ei gyrru allan i'r tai yn y Bala i gnocio drysa i'r ddweud ar y green am 7 o'r gloch mi fydd na Welsh Lion. A dyma'r bobl yn dweud, mae rhaid ni fynd i weld y Welsh Lion yma ar y green yn Bala. A dyma pobl yn mynd yna ac oedden nhw'n siomedig iawn oherwydd Wesleyan oedd yna, nid Welsh Lion. Ond oedd y cyrchu ma'n digwydd mwyn cael cynulleidfa. Fel petasa ni yn mynd allan a cnocio drysa'n fama a dweud, mae yna oedfa 3 o gloch pnawn yma, dewch, mae'n gwneud chi feddwl weithiau bod ni wedi mynd mor unigolyddol fel cymdeithas erbyn hyn. Da ni'n cysylltu yn ddigonol. Ond dwi'n siŵr yn Jerusalem, bod pobl yn siarad ac yn dweud, da ni wedi clywed bod Iesu Grist yn dod i mewn i'r ddinas. Dewch i weld beth sy'n digwydd. Dewch i weld beth sydd ganddo fo i ddweud. Ac un rheswm bod yna lot o bobl yn y ddinas oedd i bod hi'n wythnos y Pasg i'r Iddewon. A gwyl fawr i'r Iddewon oedd y Pasg a mae'n wyl fawr o hyd. Ac oedd pobl yn heidio i Jerusalem ar gyfer gwyliau. Oedden nhw'n mynd i aros i Jerusalem oherwydd oedd y Pasg yn gyfnod lle oedd oen y Pasg yn cael ei aberthu dros bechodau cenedl Israel. Mi oedd y Pasg hefyd yn gyfnod lle oedd cenedl Israel yn cofio bod Duw wedi achub nhw a'i rhyddhau nhw o'r Aifft. Felly mi oedd hi'n ddathliad cenedlaethol ar ddydd Gwener y Groglith a'r diwrnod wedyn i gofio daioni Duw tuag atyn nhw. Felly oedd llwyth o bobl yn Jerusalem yn ystod yr wythnos hon. Ac oedden nhw'n barod i ddathlu. A maen nhw'n dweud yn ystod y dathliad, wedi di roed y sleid nesaf, sbeli di dda. Y geiriau, lle maen nhw? Dwi'n cael trafferth weithiau hefo Beibl.net i ffeindio. Maen nhw'n dyfynnu geiriau o Salm 118. Da chi bod weithiau, fi o'r rhai o'na chi'n gwylio Cymru yn chwarae pêl-droed nos Iau falla. A mae gan y dorf chant does.
Maen nhw'n gweiddi bob math o bethau. Rhai pethau ddim o'r neis ei gilydd fydda nhw wrtho fi. A mae gennyn nhw chant, o maen nhw'n uno hefo'i gilydd yn un dorf. Mi oedd pobl Israel yn gwybod, peidiwch a dyfynu, yn rhai o'r chant. Ond mi oedd pobl Israel yn gwybod y salmau. Felly weithiau oedden nhw'n dod at ei gilydd ac oedden nhw'n gweiddi adnodau o'r salmau. A pam dyma'r Iesu'n dod, dyma nhw'n hefo'i gilydd yn dyfynu o lyfr y salmau. Mae brenin yn dod, mae o'n dod i'n plith, croeso i'r brenin. A mae rhai o'r geiriau'n dyfynu Salm 118. Dyma ddetholiad Salm 118. Agorwch giatiau cyfiawnder i mi, mwyn i mi fynd mewn i ddiolch i'r arglwydd. O arglwydd, plis achub ni. O arglwydd, gwnae ni lwyddo. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd. Dyma'r adnod oedden nhw'n dyfynu, wedi bendithio'n fawr. Bendith arnoch chi gyd o deml yr arglwydd. Yr arglwydd ydy'r Duw go iawn, ac mae wedi rhoi ei olau i ni. Gadewch i ni ddathlu, ewch at yr allor gyda changhennau coed palmwydd. Ti ydy fy niw i, a dwi'n diolch i ti. Ti ydy fy niw i, a dwi'n dy ganmol di. Felly, da ni'n ymwybodol o'r dathlu ac o'r brwdfrydedd ac o'r llawenydd. A'r salm yma eto'n sôn am y Meseia fydda'n dod. Dathlwch drwy chwifio canghennau palmwydd. A dyna oedden nhw'n neud, yn torri'r dail oddi ar y coed. Ac wrth wneud hyn, mi oedden nhw'n dweud, tybed ai'r Iesu yma ydy'r Meseia yma Duw wedi addo. Oherwydd, fel fyddai'n sôn yn y trydydd rhan, mi oedden nhw'n disgwyl i'r Meseia ddod ar rhyddid gwleidyddol i Israel. Codi byddin, ymladd, concro'r gelyn. Tybed os mai hwn ydy'r un. Ac oedden nhw'n ymgolli mewn addoliad. A byddai'n meddwl weithiau bod ni wedi colli'r elfen o ymgolli mewn addoliad. Oedd yr hen Gristnogion yng Nghymru yn gorfoleddu. Dwi'n meddwl sa'n ni'n gallu copio hefo gorfoledd addoliad yr hen Gymru. Oedden nhw'n ymgolli mewn mawl wrth feddwl am gariad Duw, wrth feddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Ac oedd y peth yn ddigymell, da chi'n gwybod? Oedd o jyst yn digwydd fel yna. Mae rhaid i ni agor yn calonna mwyn i ni addoli Duw yn ddigymell. Nawn ni ganu eto. A'r gan nesaf ydy Duw fetholwn ac addolwn, ti ein iwr a thi ein rhi. Rhi ydy hen air am frenin, os da chi'n gyfarwydd â opera rock. Ni a Benair, mae'r brenin rhi yna dydy, so brenin ydy brenin rhi. Brenin yr angylion ydw i, targlwydd beth addolwn di. Gawn ni ganu.
Da ni'n dod at yr rhan ola o'r cyflwyniad ar Sul y Blodau. Dwi'n awyddus i orffan yn fuan fel yn bod ni'n cael digon o amser ar gyfer y cwrdd eglwys. A dwi wedi rhoi pennawd ar gyfer y rhan olaf, sef y ffordd... Sgynna ni ar y sleid nesaf, dydwch? O, gynna ni fideo. Diolch sydd. Gyda rhyw bwyta, cyd eistedd ar ddyleda, ond cyn llenwi'r ddola ddabara, y Duw sydd ar ei deulu. Hwn, mae'r brenin yn golchi deg ewin gwsig. Mae'r Duw yn golchi traed wynedig trwm, y deuddeg chwysu, llechi, gwared. O'i gefn yn drwm, yn warn. Hwn, heno, yw'r athro isel wrth ei waith. Y brenin llwyd yn gwylio'r a gwylio ar y gwaen yn gwaith. Diwedd gan Ffordd ora un wrth i ni gloi hwn y bore yma. A'r fideo yna yn dangos i radda be fyddai yn ei ddweud yn ystod y munudau nesaf yma. Y brenin tlawd. Y brenin sydd yn teyrnasu ac yn gorchfygu drwy gafiad a maddeuant. Nid drwy drais, nid trwy ryfel, nid trwy ddinistrio gelyn. A'r modd yma Iesu, mab Duw, yr un perffaith, yn gwasanaethu y disgyblion. Mae o mor drawiadol. Mae mor fendigedig. A dyma da ni'n weld ar Sul y Blodau, y brenin tlawd yn dod i mewn i'r ddinas fel achubydd dynoliaeth. A mae i agwedd o, mae ymddygiad o, mae barodrwydd o i wasanaethu yn tynnu yn groes i egwyddorion y byd yn gyffredinol. Ac yn y fan honno, da ni'n gweld harddwch a phrydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. Mae wahanol i'r disgwyl, ond fo sydd yn cyflwyno y ffordd orau ar gyfer dynoliaeth. A thrwy y Pasg a thrwy y digwyddiadau mywyd yr arglwydd Iesu, mae Duw yn cyhoeddi i fuddugoliaeth o dros dywyllwch, dros gasineb, dros farwolaeth, dros anghyfiawnder, trwy be mae Iesu Grist ei hun yn ei wneud. A mae'n neges sydd mor angenrheidiol ar gyfer y byd ac ar gyfer dynoliaeth yn dyddiau ni. Da ni angen y gwaredwr Iesu Grist. Heb yr arglwydd, da ni yn golledig, nid yn unig yn bersonol, ond fel cenhedloedd ac fel dynoliaeth. Da ni ar y llwybr anghywir, y llwybr sydd yn arwain i ddistryw. A mae'r byd heddiw'n cael ei rwygo, dydy. O'n i siarad efo pobl sy'n stopio gwylio'r newyddion oherwydd i fod o mor drist ynglŷn â phobl yn
Goriwch lywodraethu brenhinoedd y byd modern yma, yn paratoi am ryfel, yn ymosod ar genhedloedd, yn lladd plant bach, yn bomio ysgolion. Nid dyna di'r ffordd ora, ond dyna ydy ffordd y byd. Mae dynoliaeth yn dioddef o salwch difrifol yn ei heneidia, a maen nhw angen clywed am y ffisig i wella'r aflwydd, a mae'r moddion i'w cael yn y brenin clawd Iesu Grist. Dwi'n teimlo yn aml o fewn i gymdeithas ac ar y cyfryngau erbyn hyn, bod pobl yn cael eu cyflyru i feddwl mae casau a cosbi a dial ydy'r ffordd i ddelio hefo unrhyw fath o wrthdaro ac hefo unrhyw fath o agwedd sydd yn wahanol i'n hagwedd ni yn hunan. Mae'r hyn sydd yn digwydd yn y Dwyrain Canol ac yn Iran yn ddarlun o'r peth. Bod pobl fel Trump a arweinydd Israel a Putin yn credu bod nhw'n cael ymosod yn gwbl ddigydwybod ar genhedloedd ac ar bobl. A mae'n drist yn bod ni drwy y newyddion ac yn y blaen yn gallu bod yn dystion i'r bethau hyn. Ac o fewn i gymdeithas yn aml erbyn hyn, mae pobl yn credu bod ymddwyn yn ymosodol yn beth derbyniol. Siarad yn hyll hefo pobl sydd â barn gwahanol yn dderbyniol. Ymddwyn yn hiliol tuag at bobl sy'n wahanol i ni'n hunan yn dderbyniol. Ac yn raddol mae pobl yn cael eu cyflyru feddwl, yr un fath. Mae'r math yma o ymddygiad yn dderbyniol erbyn hyn. Heb sôn am fod yn gorfforol dreisgar ynde, ac ymosod ar bobl. Ond yn y bôn, problem ysbrydol ydy hyn, lle mae angen newid calonnau pobl i gofleidio y ffordd orau yma yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni gweld yr un syniad yn hanes y Pasg, oherwydd bob hyn a hyn mae Iesu yn dod ar draws y Phariseaid. A chi wedi clywed am y Phariseaid, urdd o fewn cenedl Israel o bobl grefyddol iawn ac ysbrydol iawn, oedd yn cael ei ystyried yn ddiwiol, oedd yn dadansoddi y gyfraith Iddewig ac yn dweud, dweud sut y dyla pobl ymddwyn fel hyn ac fel arall. Ond trwy'r adag oedd yr Iesu yn gwrthdaro hefo'r bobl yma. A mae'n bwysig yn ei ddeall i ryw radda pan bod y gwrthdaro yma yn digwydd rhwng mab Duw, y Meseia, a'r bobl grefyddol yn ei gyfnod ar y ddeiar. Rwan mi oedd y Phariseaid, mae'n siŵr bod nhw'n ddidwyll yn aml iawn, yn amddiffyn Duw, oddi wrth pobl ddrwg. Oddi wrth y bobl oedden nhw'n credu oedd yn elynion i Dduw ac i ffordd Dduw. Ac o ganlyniad i hynny, mi oedden nhw'n credu na'r ffordd i wasanaethu Duw oedd trwy gosbi pobl oedd yn torri'r rheola, carcharu pobl nad oedd yn ifydd, a hyd yn oed dienyddio pobl o ddim yn dilyn y gyfraith yn fanwl. Oherwydd eu syniad nhw oedd, os fedra ni gael canran uchel o bobl Israel i fod yn ifydd i gyfraith Duw, yna fydd Duw yn anfon y Meseia. Yna mi fydd Duw yn rhoi buddugoliaeth filitaraidd wleidyddol i Israel yn erbyn cenhedloedd eraill y byd. A mae hyn yn dal i fodoli hefo rhai carfanna yn Israel heddiw yma ar y diwrnod hwn. Ac na'r ffordd i ddangos eich cariad gwirioneddol tuag at Dduw ydy trwy gasau y bobl da chi'n meddwl sydd yn elynion i Dduw. Chi'n gweld, felly mae casau wedyn yn cael ei ddyrchafu fel rhywbeth da o fewn i'r ffydd, neu'r ffydd Iddewig. Os da chi'n casau y bobl da chi'n feddwl sydd yn elynion i Dduw, da chi'n caru Duw.
Da chi'n gwneud gwaith Duw, yn amddiffyn Duw oddi wrth y bobl anifydd yma. Dyrchafwyd Casineb i fod yn elfen mewn Duw ioldeb. A dyma Iesu Grist yn ymddangos. Iesu Grist, gwbl wahanol i'r hyn oedden nhw'n disgwyl. Disgwyl milwr, disgwyl rhyfelwr, disgwyl arweinydd militaraidd. A dyma Iesu'n dod ar ebol asyn. Ar ebol asyn. A deud na fo oedd y Meseia, mab Duw. A beth wnaeth yr Iesu yn ystod ei fywyd ar y ddaear oedd dod â ffordd cwbl wahanol o feddwl a gweithredu teyrnas Dduw. Mi oedd o'n croesawu yr union bobl oedd y Pharisiaid yn eu casau a'i dieithrio. Mi oedd o'n gwahodd pechaduriaid a casglwyr trethu a Puteiniaid at i fwrdd gan gynnig parch a maddeuant iddyn nhw. Hyd yn oed ar y groes wrth farw fe wnaeth hynny, drwy faddau i ddrwg gweithredwr oedd yn marw wrth ei ochr. Ac yn ysgeidiaeth a datguddiad yr Iesu, fel hyn mae teyrnas Dduw yn gweithio. Nid trwy ymosod a chasau, nid trwy gosbi a lladd, ond trwy ddangos maddeuant a chariad a gaddfwynder a parodrwydd i wasanaethu eraill. A ath o mor bell a deud rhywbeth mor wallgo a car delynion. A mae hwnna'n adnod yn aml iawn, mae Cristnogion yn uchuddio bod Iesu Grist yn gofyn i'w dilynwyr i garu'r bobl sydd yn elynion iddyn nhw. Dyma ydi ffordd teyrnas Dduw. Oedd y Pharisiaid yn casau pechaduriaid oherwydd i bod nhw'n caru Dduw. A dyma Iesu'n deud, mae Duw yn eich caru chi ac am ddod â maddeuant i chi. A dyma yw ffordd y deyrnas. A dyma ddangosodd Iesu drwy y Pasg ar ei hyd ynde. O'r dydd Sul y Bloda heddiw, hyd Sul y Pasg ar atgyfodiad, y groes a'r hyn a ddigwyddodd a'r golchi traed y disgyblion. Mae teyrnas Dduw yn dod trwy wasanaethu a maddau a charu. Ac ar ddydd Gwener Groglith fe ddangosodd hynny mor glir. Oedd o di gofyn ar y nos Iau, os yw'n bosib, geith y gwpan chwerw yma fynd heibio, oherwydd dwi'n gwybod beth sy'n dod hefo'r groes a'r farwolaeth. Ond nid fel y myna fi, fel y myni di. Ac ar ddydd Gwener y Groglith, fe aeth i'r groes a marw marwolaeth erchyll yn y fan honno, oherwydd i fod o yn caru y elynion. Oherwydd i fod o yn caru y bobl oedd yn anifydd. Oherwydd i fod o yn caru y bobl oedd yn dilorni Duw. A marw yn y fan honno, yn ei lle, yn ein lle, gan ddangos ffordd teyrnas Duw, cariad, maddeuant, gwasanaeth. Mae mor bwerus. A da ni angen rhannu y newyddion da yma hefo cenhedloedd y byd sydd yn y tywyllwch, sydd yn rhyfela a casau, a sydd yn oed y meddwl yma y ffordd i wasanaethu Duw ydy casau y gelynion a'i dinistrio. Dyma ffordd teyrnas nefoedd. Dyma ffordd Iesu Grist, mab Duw, a dyma'r moddion mae dynoliaeth ei angen sy'n newid calonnau. Gawn ni gydweddio. Amball dro arglwydd, da ni'n cael yn syfrdanu gan Iesu Grist. Wrth fyfyrio ar ei natur a'i bersonoliaeth,
Da ni'n gorfod plygu ger i fron wrth sylweddoli hwn yw y brenin tlawd. Yr hwn sydd yn trechu nid trwy drais ond trwy gariad. Yr hwn sydd yn newid calonnau fel yn bod ni drwyddo ef yn bobl cariad a maddeuant a gwasanaeth. Fe weddion dros y byd yma yn ei drybeini, dros y gwrthdaro rhwng y cenhedloedd, dros i ran a'r ymladd ffôl sydd yn digwydd yn y dwyrain canol. Gan weddio byddi di'n dod ar ffordd orau i'r fan honno. Bod yr arglwydd Iesu yn cael ei goroni yn frenin tangnefedd, yn frenin heddwch, yn frenin rhyfeddol y mae'r byd ei angen. Ac o'r clustia sydd heddiw yn fyddar i'r newyddion da, ac o'r galonnau sydd wedi cael yn byn i dy lais di. Da ni'n gweddio dros arweinyddion y gwledydd. Da ni'n gweddio dros Trump a Netanyahu a Putin ac arweinyddion gwledydd eraill. Iddyn nhw ddod at eu coed a callio a sylweddoli nad ydy'r rhyfel ond yn creu mwy o ryfel. Nad ydy casineb ond yn enyn casineb. A bod yr Iesu wedi dod, wedi gwasanaethu, wedi rhoi ei hun yn aberth dros bechoda'r byd. Fe gofion am yr rhai hynny sydd angen yn gweddia y bore yma. Allan bod ni'n meddwl am deulu a ffrindiau sydd mewn argyfwng neu yn sal, yr oedrannus, y bregus, y trist, y diamddiffyn. Gweddion dros deuluodd sydd yn gofalu dros aelodau o'i teuluodd ac yn cario baich trwm ar hyn o bryd. Gweddion y byddi di yn ei nerthu ac yn rhoi doethineb iddyn nhw ymateb i wahanol sefyllfaoedd. Gweddion dros deuluoedd sydd yn magu plant bach yn y cyfnod anodd yma, lle mae gymaint o ddylanwadau yn dod ar yn pobl ifanc a'n plant. Gweddion am amddiffyn. Gweddion y bydda ni'n gallu darparu ar eu cyfer nhw i'r dyfodol, fel eu bod nhw'n cael cyfle i dyfu yn ddinasyddion cadarn ac yn cael cyfle i gredu yn yr arglwydd Iesu. Cliw yn gweddi, yn enw y brenin tragwyddol Iesu Grist. Amen. Mi ganwn ni i gloi, ac ar ôl yr emyn mi fydd na gwrdd eglwys o'r fath geidwad rhyfeddol yw'r Iesu, o'r fath geidwad rhyfeddol i ni.
Gawn ni rannu'r gras efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad a'ch gymdeithas yr ysbryd glân. A byddo gyda chwi o'r awr hon. Hyd. Amen.